Nokni hwnmani karon hwnkhe laibuma TV kaisa model channel hwnwi aro ano viral khailio chwla twi kharka thangka. Ang nogo phai, ano nogo phaima se bo aro lama hodek malaiwi bui togwi ang totoro chabi rok segwi ani wngko bag rok segwi phone rok segwi se ano bui togwi rohorma se 1.5 lakh rang twi khar thang ani chao. Bo se ani manwi bebak sapri narak hwnkhe ang boro 1.5 lakh rang manai ani thani der pisi kwrwi. Abo se ulo khe lama odek jora ang phaiwi wngko ano hindi, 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 ang toni he, toni he hinwi ano Champanagar jora toni phaio. Bo Champanagar toni riye ang je thiri ang bigra yago, e matro gari bara 100, 100 si tongo, abse ang 1.5 lakh rang talangwi khaio, bisrani rang 5000 talangpho, 7000 talangpho, bini thani 7000, 5000, kono 1 taka phano si kwrwi. Bo tamo income khaiba bini sao aswk rang tongnani kono si rang kwrwi, abse ano kharo hai wngo hinwi viral khaiwi rio. Bwswk rok bala kheno kaijaknai? Kaisama hinkhe 1 years kaya kho. 1 year kaya kho. Nini bwsani para kha? Bani bwsani para khe Jompui ni Rengmura. Mung khai? Sukindu Debbarma. Mo bo to kwbangma no je nini chwla ni bini mwnai onek kok hamya hamya saka, omo khe bo hai khe sakha. Bini mwnai samani karon khe ano sindal, wngo sindal tam, tam tam hinwi se sao ang pogwi se thangkha, hai musni kaham khe bo naiya. Ang tamni sindal wngkha ba, ang bo bwrwi tong manjago, ang bwkhano tei khe kharo. Ang phaimani, nogo phaimani pore ano nogo to tong. Bo tabuk phaida naiphaikha, ano nogo nuk phaikha, nogo nuk phaikhe jati nogo to tong. Abo naidi ta, jati nogo phai naiphi, ano nogo phai naiphi, chano o chwla tei kharkhe hinwi viral khaio. A chwla nogo thangwi bo torsa khaikha, attack khaikha. Bwrwi karwi, bwrwi khe kwrwi khe bo ano nangkha haida. Ang nogo se ang tongo, ang yong nogo se ang tongo. Ano se naitokna nang belai, bihik se kwma kha, bihik se naitok di ta. Bo twma bini bwswk bwtwng naitokgwi ta mano ba. Hinkhe bwrwi chwla kha khe 20,000 rang rinai phu. Ang khanma se kwrwi, ang tongma se kwrwi, ang yong nogo tongo hinwi naitokgwi kari hinwi bis puisa manai haida 20,000 rang rinai phu. 20,000 o ang total chabi phalwi se 20,000 rang rina phu. Khe bo rang power phunukya da abo khas khai ang khe ang bahai khe bo ano romwi rang 20,000 rinai. Ang to tak thaijung si tongo le, ang yong nogo si tongo le ang. Buphuru phaimani nangni chwla nang koi tarik rogo? Aphuru wngkha sapta kaisa bising ka koi tarik rok abo khe ang pogwi thangkha. Walai lai da phaina kok bang? Walai lai phaio, hwnkhe walai lai phaio, hwnkhe aphuru ang birth certificate khainani khwlaio tongo, hwnkhe 2 din swkang ai wngkha SDM office o ang sogwi nango ta, sogwinani bagwi. Hinkhe wngkha Koilampuro ang nini malaikha, hinkhe 2 din swkang se sogwi nango, hinkhe ang SDM office o 2 din swkang line gari bai tong sogwiya. Hinkhe tei borok phone khai tongkha, lesuka, lesuka ang 2 din swkang, 2 din swkang oro sogwi nangnai, ang oino jaga thana. Hinkhe bike bai, bike bai hinkhe dochung sogo, hinkhe bike bai thangkha, bike bai thangwi sogwi akoi ang ongsoro phaikha. Abse ano nwng bwrwi chwla bai kharo, chwla bai kharo, chwla bai kharo. A chwla no nwng bwrwi tei kharo, kharo, ang baiya, ang baiya, hinwi sasu kapuk. Chwla bai kharo, chwla bai kharo, wngkha bai no bo, bong parani, bong parani borok no ang thanani ositse, wngkha nini mwnai borok thang, ani mwnai bo tong le, wngkha borok, wngkha ani yongsoro. Nini mwnai no nwng kai rwdi mano, wngkha mano, o, hinwi tonglai phu, haikhe dom kiri phu thanani osit rok hinwi. Borok kiching borok no ang thanani police, thanani osit, hinwi phone khai phu. Hwnkhe nini bwkra bo sagwi tongo, nwng chwla bai kok sawi ma, omo khe bo hai. Ihi, ang chwla bai kok se, ang thwinang nang borok bai ano buo togo hinwi sao. Bujak hwnkhe, tujak hwnkhe, mwtwi walai khe sao. Ani bwkra bo ano tongma sama se. Wngkha agi swngwi, watwi bai kalai thangkha, nogo bini buma bupha phaiye. Salaiwi tei kwrwi khe hinwi kalai thangma se, aphuru kalai thangma aphuru ang tei tongliya, ang oro tongya, kalai khe hinwi thango, tei sabo samung pore hinkhe teisa phai phaiwi amtwi wng tong phaio. Hinkhe a kalai phuru, solai phuru thaisa thani sajak twi thangkha, abono ano nangwi sai kutugo, tanani hinwi wabir waitham ta philik philik twi phai se, aro ma taini se, waisma wngkha gunda bosta, khitar gunda bosta se tanjik sio, ano ma tainani bagwi thamchi. Nini mano pha hai khe hinwi rohoro, ano hai khe sao ta bini bwskango khe bokse hinwi gosi gosiya. Ano mana phuru kalai khe thaisa thani samani no chuwak nangwi chai di kutugo. Hwnkhe nini bwsai je o Rajesh Debbarma bo nini chwla hinwi amo bo hai? Abo ani chwla ya, ani bwnai se. Abo kunu kharmo kwrwi, thangmo kwrwi, absang khar wngwi viral khai. Bo bai khar wngwi? Bo bai khar wngwi viral khai, bini nogo ponto attack khai khe bori kari nini. Kwswk kwrwi khe bo bori kari nini nai ba. Ang hinkhe aswk khe bang tei tongliya, ang bo bai tak thana o thangwi, thana o case khai ang thana o paisinai. Bo bai kanani karon hinkhe ang agi thangdorobo hinkhe 1 mas jora rok khe kaham khe tongo. Tarpore hinkhe bo drugs chao, tablet chao, siri nungo, hinkhe ano Musuk bwchwlwi, swi bwchwlwi, swi bwchwlwi jat hai rai hino hwnkhe ang thaisa hinkhe no ano uasung kanchwlwi kanchwlwi twrap twrap sisigwi buo. Nogo nogo teisa thaibrwi thaithamswk sakha hwnkhe busu bukha, thaibrwi thaithamswk sakha hwnkhe ano busu bukha, busu bukha hwnkhe ang hamya chaya wngwi bo ano naiya. Mai mui bo thokya hinwi nogo kok bango, mai mui thokya rok hwnkhe mai mui bai ani mwkhango saharo, tharo hwnkhe tha tho takari takari khitaro, hai khaio hwnkhe bo ano buk togo ano torture khaio. Abo se bo ano amtwi hinwi viral khaio. Bo je drugs chao hwnma khe kaijak second da chamani na kaijak bai da cha? Kaijak second chao, tabuk chao. Drugs nungo bono o de mai ni hwnkhe Takarjala Mahanadi rogo khe hai sapung sapung sidi nai hai phele ya koi to. Ni nungo chao hwnkhe ang nai cha chanai ang tam khainai a kok sao. Bo busu bu. Bo thaisa swk saka o sini kok bai khuk bai ya bai khe ano bo torture khaio. Kaijak second rok nwng sai da man chao rok ni je bwsai no. Aphuru khe ang nungliya, ang chaliya, ang yang waisa nungo chao, ang sai nang bo bai kaklai phaikha, bini bo bupha phaiwi ang nogo chwng para kaisa salaiwi chwng palai thangkha, bo nungo chao. Khe palai thangmani pore se bo teisa phaiphiro, ang mwtwi wngliya, ang tabuk waisa phano naidi. Ani ma songni yakung rogwi khumtwi khumtwi wngwi ano mo waisa phano naidi, waisa phano maap khaidi hinwi hino da. Khe maap khaidi hwnkhe bo no waisa phano maap khaino hinwi sakha da. Bo thangmani pore hwnkhe oro bini bono so, ang kainwi bono hinwi sao hwnkhe, ano tini se son phirwi chwng bahai kai manai hinwi se, do khe khe kaiya bo nai khe nangya, chwng sing phano kai rinai, chwng sing phano khai rinai, hwnkhe borok sini borok kai rima se, takha ano khai twi se bo kharwi thangkha, bo chwla nai thangkha, ta ano kaima donti ridi hinwi sao. Bo tamo bono donti rinai se ang kha mwswk kwrwi, mwswk kwrwi, ang yong nogo se tongo, ani bai nogo se tongo, ang tamo bono tak dabi rinai. Hwnkhe, rang rok tubu hima khe bo? Ni rang kwrwi, pura bini bo se ani purse bag, budu rok sasuwi, ang totra chain rok sasuwi, ang phone rok bebak segwi narwgwi, ang boro rang twima, ang rang 1 taka phano se twiya thani, tei puisa phano se kwrwi, bini nogo 1.5 lakh rang bo kwrwi, 5000 rang bo kwrwi, 60,000 rang bo kwrwi, bo abo haino se banogwi sao 60,000, 5000 hinwi. Ni call rok da khai nini bwsai ba nini bwkrajwk song rok? Ihi, ang yago phone bo kwrwi, ano call bo khaiya, swbo swngya, bo nogo da tong, boro tong, abo ano oro phai nai phaiya.